צוזאמען די גמרא דף פ ז עמוד ב', פיר שורות פון אונטן, פינף שורות פון אונטן, תנן התם. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, מעדן חודש לכ' ספאנסער רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת הזיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב עליו השלום, אזוי אויך די באבוב רב זכרונו לברכה רבינו שלמה רבינו בנציון עליו השלום. תנן התם האבן מיר געלערנט דארט אין א ברייתא, געווענליך תנן התם מיינט א משנה, דא מיינט עס א ברייתא. כל משקי המת, אלע fluids וואס קומען ארויס פון די גוף פון א טויטע מענטש, למשל, די טרערן פון די אויגן, אדער ביי א פרוי די מילך, or anything similar to that, טהורין גייט עס זיין טהור. Now, לכאורה קען איינער פרעגן, זאגט תוספות, וויאזוי קען זיין ס'איז טהור? טאמער ס'קומט ארויס פון די גוף פון די טויטע מענטש, די סעק האט זיך געטאטשט די מענטש, automatically וואלט עס געדארפט זיין טמא. זאגט תוספות אז מ'קען ענטפערן אז מדין תורה הייסט עס נישט קיין משקה, משקה איז מטמא, אבער דאס איז נישט considered א משקה און ממילא איז עס נישט מטמא. די חכמים האבן געזאגט אז משקה, דאס איז א משקה און ממילא גייט עס מטמא זיין, אבער נאר ביי א רביעית. דא רעדט מען ווען עס איז געווען ווייניגער ווי א רביעית, ממילא איז עס נישט מטמא. אדער זאגט תוספות נאך א תירוץ אז ס'העט זיך רעדן אז מ'האט עס אריינגעלייגט אזוי ווי איך ווייס נישט ווי אזוי ס'איז שייך צו טון, אבער לאמיר זאגן מ'האט אריינגעלייגט א needle אריין אין די אויג, ממילא איז ארויסגעקומען פאר ס'האט געטאטשט די body, און ווילאנג ס'איז נאך אינעווייניג איז not א issue, אבער ווילאנג ס'איז inside און ס'גייט דורך אזא straw לאמיר זאגן, וואלט עס נישט מטמא געווען. די exception to the rule איז, חוץ מדמו, די בלוט איז יא מטמא. וכל מראה אדמומית שבו, יעדע רויטקייט וואס איז דא אין די בלוט, אדער די clear fluid וואס קומט ארויס פון די בלוט, אויב ס'איז דא עפעס רויטקייט, נישט נאר ס'מטמא מגע במשא, נאר ס'גייט גיין צו די next level, מטמא באוהל גייט עס מטמא זיין אזוי ווי אין א טויטע מענטש אפילו באוהל. ווייל נעכטן האבן אונז געטייטשט צללתא דדמא, האבן אונז געזאגט אז ס'מיינט platelets, די platelets, אבער ס'איז נישט ריכטיג. פלאזמע, פלאזמע איז די clear חלק פון בלוט, ס'איז 55% פון די בלוט איז actually פלאזמע. Platelets איז די זאך וואס congealed מיין איך די ווארט איז, ס'מאכט עס זאל ווערן clotting, יא, ס'זאל מאכן די clotting זאל, ס'זאל זיך סטאפן די בלוטן, דאס איז די platelets. פלאזמע איז די ווייסע חלק, די clear חלק פון די בלוט. פרעגט די גמרא, משקה המת, די אנדערע fluids פון א טויטע מענטש, טהורין זענען אינגאנצן ריין? Really? ורמינהי, איך וועל פרעגן א סתירה פון א משנה, זיי האבן געלערנט אין א משנה, משקה טבול יום, משקה פון א מענטש וואס האט זיך שוין גע'טובל'ט, ער ווארט פשוט פאר שקיעת החמה אדער הערב שמש, ער זאל קענען זיין טהור, so he did everything according to code, ער איז שוין ready צו ווערן ריין, ער ווארט סך הכל די זייגער זאל זיך געבן א רוק, איז די הלכה זיין בלוט, זיין שפייעכץ, זיין מי רגליים, די טרערן פון די אויגן און ביי א פרוי די מילך, כמשקין שנגעו בהן איז אזוי ווי fluids וואס זיי האבן געטאטשט, פ"ח עמוד א', ואלו ואלו, סיי די fluids וואס קומען ארויס פון די גוף, סיי די משקה לאמיר זאגן soda וואס איז געווען אויפן טיש, אין מטמאין זענען נישט מטמא וועגן אים, in other words זיי זענען ריין. So א טבול יום, איינער האט זיך שוין גע'טובל'ט, ער ווארט פשוט פאר הערב שמש. די גמרא רופט אים אן, איקלוש טומאתו, ס'איז שוואכער געווארן זיין טומאה, ממילא איז ער טהור לכל דבר, אפילו מדרבנן האט ער נישט קיין דין טומאה לגבי זיין נגיעה, און אזוי אויך די משקה וואס קומט ארויס פון זיין גוף, איז נישטא קיין דין טומאה. די exception to the rule גייט זיין תרומה, ביי תרומה איז עס יא נגיעה, plus קדשים, כל שכן קדשים איז זיכער יא נגיעה. זאגסטו? ווער? כ'געדענק נישט. כ'געדענק נישט. ס'איז א דרבנן'דיגע הלכה אז משקה איז מטמא. איז יא. ס'וואלט דווקא גענומען פון פארשידענע זמנים, כ'געדענק נישט ביי וועלכע, אפשר ביי פרה אדומה, מ'האט דווקא גענומען א טבול יום צו ווייזן אז ס'איז נישט מטמא. ושאר כל הטמאין, זאגט די תנא ווייטער, אלע אנדערע טמא'נע מענטשן, בין קלין בין חמורין, סיי די לייטער טומאות סיי די הארבערע טומאות, משקין היוצא מהן, משקה וואס קומט ארויס פון זיי, כמשקה הנוגע בהן, אזוי ווי די משקה וואס האט אין זיי געטאטשט, אלו ואלו ואלו תחילה, חזל האבן גוזר געווען אויף אלע אנדערע משקאות, זיי האבן א דין ווי א ראשון לטומאה, חוץ מן המשקה, חוץ וואס די תורה רופט אן בפירוש א משקה, שהוא אב הטומאה, מ'וועט זען אין די גמרא וואס זענען די מקילין, וואס זענען די קלין, וואס זענען די חמורין. So היות די תורה הקדושה האט געזאגט אז א מענטש ווערט טמא פון רוק פון א זב, מוז זיין אז די רוק איז א אב הטומאה, ווייל א מענטש קען נישט מקבל זיין טומאה נאר פון א אב הטומאה, so די פאקט אז די מענטש ווערט טמא, by default מוז זיין אז ער איז געווארן א אב הטומאה. חזל זאגן אז יעדע זאך וואס איז similar צו רוק האט די דין אז אלע משקאות וואס מתעגל ויוצא, in other words ס'כאפט זיך צוזאמען פאר ס'קומט ארויס, פאר ס'קומט ארויס פון די body collect עס און נאכדעם גייט עס ארויס, included אין דעם איז למשל מי רגליים וואס האלט זיך איין אין די גוף ביז ס'קומט ארויס אין שכבת זרע ורוק, מה שאין כן דמעות, די טרערן, און חלב אשה, מילך פון א פרוי וואס זענען constant flowing, די זענען similar צו רוק זענען א אב הטומאה מן התורה, די אנדערע משקה זענען נאר דרבנן און נאר אזוי ווי א ראשון לטומאה. פרעגט גמרא האסטו געמענטשענט קלין וחמורין, מאי קלין און מאי חמורין, וואס האט דא די תנא געמיינט צו זאגן קלין וחמורין, מאי לאו, לכאורה מיינט עס זאגן. קלין מיינט לשרץ, א טויטע שרץ, וזב, אנדערע טומאות זענען אויף די לעוועל אר לייטער פון דעם, עקסעפשאן טו די רול וועט זיין טבול יום, וואס אלע פון זיי זענען עט די מאוסט א אב הטומאה. והחמורין גייט מיינען, מת, א טויטע מענטש וואס ער איז אבי אבות הטומאה. און אויף אלעס זאגט דער תנא אז די משקין וואס קומען ארויס פון די גוף פון די טומאות זענען טומאת ראשון לטומאה. זעהן מיר אז משקין וואס קומען ארויס פון א טויטע מענטש זענען יא מטמא, פריער האט מען געזאגט ס'איז נישט מטמא. זאגט די גמרא לא, קלין דא גייט מיינען, ווען די תנא רעדט וועגן קלין מיינט ער וועגן א שרץ וואס איז געשטארבן אדער אנדערע טומאות וואס זענען לייטער פון דעם, עקסעפט טבול יום, והחמורין גייט מיינען זב, די זב איז הארבער ווי אנדערע רוב אבות הטומאה מיט עטליכע זאכן, נאמבער וואן ס'איז מטמא במדרס, אז ער לייגט זיך אראפ אויף א מעטרעס, ס'קען זיין צען לעיערס אונטער דעם, איז עס מטמא אלעס וואס איז אונטער דעם, אפילו ער טאטשט עס נישט, און ס'ווערט טמא. דאס הייסט, דאס איז נוגע ביי א נידה, ס'איז נוגע ביי א זבה, ביי א יולדת, ס'דא וואס זאגן אפילו ביי א מצורע אויכעט, אבער נישט ביי א שרץ און ביי אנדערע אבות הטומאה, פלאס ס'דא אנדערע חומרות וואס גייען נישט אן ביי איינע פון די אנדערע אבות הטומאה. נאר מטתו מטמא כלים וואס ער ליגט אויף אפילו ער טאטשט עס נישט, ער טאטשט עס נישט און ער מאכט עס פאר א ראשון לטומאה ס'הייסט א מדף, ער ליגט אויף עס, ער זיצט אויף עס, דאס איז שוין ווערט שוין טמא. נאמבער טרי, טאמער הסיט, ער האט דער זב האט גערוקט א זאך וואס וואס איז עפעס וואס איז טהור, גייט עס ווערן טמא און ס'גייט ווערן א ראשון. על כל פנים. וואס? משא איז אפילו נישט קיין, משא איז א לייטער לעוועל, די טרוקסוס איז א לייטער לעוועל ווי מדרס, מדרס איז א חידוש, איווען דאו די טאטשט עס נישט. איז היסט איז הארבער ווי משא, ווייל אפילו די רוק טאטשט עס נישט דירעקטלי איז אויך מטמא. יעצט, חזל האבן אונז געלערנט אז מטמא די משקה וואס קומען ארויס פון די גוף א ראשון לטומאה, אבער משקה וואס קומען ארויס פון א מת, עקסעפט פאר די בלוט וואס די תורה זאגט אפן אז ס'איז מטמא, זענען טהור אינגאנצן אזוי ווי מ'האט געלערנט די ברייתא. פרעגט די גמרא מאי שנא דזב דגזרו ביה רבנן, פארוואס ביי א זב זעט מען מ'האט גוזר געווען עקסטרע טומאות, ומאי שנא מת דלא גזרו ביה רבנן, פארוואס האט מען חזל מחלק געווען צווישן א זב און די אנדערע טומאות ווערסעס די טומאות וואס קומען ארויס פון א מת פון זיין גוף, און פארוואס האט די תורה משנה געווען צווישן די צוויי? ס'האלט מען פ"ח עמוד א', זאגט די גמרא, זב דלא בדילי אינשי מיניה, א זב איז פרייוועט פראפערטי, קיינער ווייסט נישט אז די מענטש איז יעצט נישט ריין, ממילא ווייסט נישט מענטשן צו זיין קערפול, איז ממילא גזרו ביה רבנן האבן חזל צוגעלייגט עקסטרע טומאות אז מענטשן זאלן זיין קערפול דאנט געט טו קלאוס, מה שאין כן א מת, א טויטע מענטש דבדילי אינשי מיניה מענטשן דערווייטערן זיך און ווילן נישט צוקומען צו קלאוס האט נישט אויסגעפעלט, ממילא לא גזרו ביה רבנן האבן חזל נישט דארף גוזר זיין מטמא זיין די משקין וואס קומען ארויס פון די מת. איך געדענק איך בין געווען א בחור, איז געווען א כהן, א בחור וואס האט אונז האבן געלערנט, ער האט אויסגערופן אין פראנט פון הרב הגאון רבי נחום מאיר גערמאן שליטא, אז ער איז א כהן, ער איז קעירפול פון ווערן טמא, ער איז זייער קעירפול, ער גייט נישט אין האספיטעלס, און ער איז קעירפול נישט צו טאטשן קיין טויטע מענטשן, ער גייט נישט אפילו אונטער א בוים וואו ס'איז דא א טויטע מענטש, ביי א לוויה, ער איז זייער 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 קעירפול. זאגט ער פארן בחור, קום אהער, איין סעקאנד, איך גיי אפשטעלן די רעקארדינג פאר א סעקאנד. על כל פנים האבן מיר געשמועסט אז ס'איז געווען א בחור ביי ר' נחום מאיר גערמאן, ער האט זיך א כהן האט זיך גרויס געהאלטן אז ער געבט זיך אכטונג אז ער ווערט נישט טמא און ער גייט נישט קיין לוויות און ער גייט נישט אריין קיין האספיטעלס, האט ער געזאגט קום אהער דא, ער געבט אים שלום עליכם, זאגט יעצט ביסטו טמא, זאגט איך בין די חברה קדישא, דו ביסט טמא, ביסט גוט, ביסט מסודר, קענסט האסט שוין נישט קיין פראבלעמס, אבער באמת איז דא א גרויסע נפקא מינה, ווען איינער טאטשט א מת אדער איז אין א אוהל א מת, הייסט ער מחובר לטומאה, טומאה בחיבורין, האט א דין אזוי ווי א אב הטומאה, און אויב אין יענע סעקאנד טאטשט ער די מת, פלאס ער טאטשט א צווייטע מענטש אויכעט, ווערט דער צווייטע אויך א אב הטומאה. מה שאין כן ווען ווען ער טאטשט שוין נישט די טויטע מענטש, ער טאטשט א צווייטע מענטש, ווערט דער צווייטע מענטש א ראשון, דעטס נאט א פראבלעם. סאו א כהן איז מצווה, איווען דאו ער איז שוין נכשל געווארן און געטאטשט א טויטע מענטש, למשל צו די ז' קרובים אדער א מת מצוה וואטעווער איט שוד בי, מיט דעם אלעם טאר ער נישט זאגן אקעי איך בין טמא איך קען שוין טון וואס איך וויל איך גיי יעצט ווערן א מעמבער אין די חברה קדישא, זיכער נישט, יעדע מאל וואס ער ווערט טמא איז ער עובר נאכאמאל א לאו, אבער צו געבן צו שלום צו איינער פון די חברה קדישא, היות די חברה קדישא גייט ווערן גייט ער מאכן נאר א ראשון, דער כהן איז נישט מוזהר צו ווערן קעירפול נישט צו זיין קיין ראשון, און ער הייסט א לאוער מדריגה פון טומאה, ער דארף זיך נישט אכטונג געבן אויף דעם, והא ראיה ער דארף נישט האבן די ג' וז', מען שפריצט אים נישט מיט די אפר פרה, ס'איז גענוג מיט טבילה בעלמא הערב שמש, אויף דעם איז ער נישט מצווה. געשטאנען אין די משנה, דם הניתז, בלוט וואס האט געשפריצט אויף קרקע, אויף הארטע קרקע, ועל השק, דאס הייסט נישט אויף די ווייכע ערד אדער אויף די מעסער, נאכדעם וואס מען האט שוין גע'שחט'ן, איז ער מחיוב צוצודעקן. רבי יהודה האט געזאגט, אימתי, ווען דארף מען צודעקן? ס'האט געהערט פון רבי בורנשטיין א כלל אין שס, אז ווען ס'שטייט רבי יהודה אומר אימתי, קריגט ער זיך נישט מיט די תנא קמא, סך הכל ער איז מסביר וואס די תנא קמא האט געזאגט, ווען דארף מען צודעקן די בלוטן? דווקא ווען ס'נישטא קיין אנדערע בלוט וואס מ'קען מקיים זיין די מצוה, נאר די בלוט, אבער טאמער איז דא אנדערע בלוט חוץ פון דעם איז ער פטור פון צוצודעקן די בלוט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה. ושפך את דמו וכסהו בעפר. מלמד לערנט מען ארויס שדם הניתז אז בלוט וואס איז געשפריצט אויף די הארטע ערד לעבן די פלאץ ווי מען האט געשאכטן ושעל הסכין אדער אויף די מעסער, חייב לכסות דארף מען אים צודעקן. אין other words, even though די בלוט איז געפאלן אויף א פלאץ ווי מען קען עס נישט צודעקן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מיט דעם אלעם איז דא א מצוה צוצודעקן, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די משנה, אז די דרשה זעט אויס פון וכסהו, in other words cover him no matter what, no matter where, whatever ס'איז דא זאלסטו צודעקן. אמר רבי יהודה, איז רבי יהודה מסביר די ווערטער פון תנא קמא, אימתי, ווען דארף מען צודעקן די בלוט, בזמן שאין שם דם, ווען ס'נישטא קיין אנדערע בלוט וואס מ'קען צודעקן אלא הוא נאר די ביסל בלוט אויף די זייט. אבל יש שם דם, טאמער איז דא proper בלוט וואס מ'קען מקיים זיין כיסוי הדם, שלא הוא, וואס איז נישט פון די בלוטן, פטור מלכסות דארף מען נישט צודעקן די בלוט אויף די מעסער. תניא אידך האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, וכסהו בעפר, מלמד לערנט מען ארויס שכל דמו חייב לכסות, אז מ'מוז צודעקן די גאנצע בלוט, אפילו חוץ פון די דם הנפש, דאס איז די בלוט וואס קומט ארויס מיט א כח, אפילו די דם התמצית וואס רינט ארויס slowly נאכדעם וואס די בהמה איז שוין טויט, דארף מען אויך צודעקן. מכאן אמרו, פון דא האבן חזל ארויסגעלערנט אז דם הניתז, בלוט וואס שפריצט אויף די הארטע ערד, אויף די זייט פון די פלאץ ווי מען שעכט, ושעל הגפיים, אויף די זייט פון די האלז, חייב לכסות דארף מען צודעקן. אמר רבי שמעון בן גמליאל, במה דברים אמורים מ'דארף צודעקן די אנדערע בלוטן, שלא כיסו דם הנפש, נאר אויב האט נישט מקיים געווען כיסוי הדם אויף די main בלוט פון די דם הנפש וואס די בהמה איז געשטארבן. אבל כיסו דם הנפש, טאמער האט ער צוגעדעקט די main בלוט, פטור מלכסות דארף ער נישט צודעקן די בלוט. so צווישן די ביידע ברייתות קומט אויס ס'איז דא דריי שיטות. number one, די ערשטע ברייתא האט געלערנט מ'דארף נישט צודעקן נאר אביסל פון די דם השחיטה, רבי יהודה איז דאך מסביר די ווערטער פון תנא קמא אביסל איז שוין גענוג. די צווייטע ברייתא דינגט זיך און האלט מ'דארף צודעקן די גאנצע בלוט, אבער ס'איז דא א מחלוקת אין דעם, תנא קמא האלט מ'דארף צודעקן די דם השחיטה אינגאנצן אלעס including די דם התמצית, שמעון בן גמליאל האלט אז מ'האט נישט מצוות כיסוי הדם דווקא ביי דם הנפש בלבד and nothing else. במאי קא מיפלגי וואס איז די סברת המחלוקת? רבנן סברי די תנא קמא פון די צווייטע ברייתא האלט דמו מיינט כל דמו אלעס everything included אפילו וואס איז אויף די זייט, רבי יהודה סבר דמו מיינט אפילו מקצת דמו האסט שוין מקיים געווען די מצוה אפילו מיט אביסל, דאס הייסט האט יוצא געווען די חוב אפילו מיט א קליינע ביסל פון די בלוט האסטו שוין מקיים געווען די מצוה. רבי שמעון בן גמליאל סבר דמו מיינט המיוחד, די special בלוט, דאס איז די דם שהנפש יוצא בו, די real דם הנפש, דעמאלס איז די הלכה, דאס דארף מען צודעקן. די הלכה, פסק'נט די רי"ף און רוב פוסקים אזוי ווי רבי יהודה, ס'איז גענוג מיט צודעקן אביסל פון די בלוט, אבער ס'דא די רמ"א זאגט להלכה אז דאס איז דווקא, רש"י אויך אזוי משמע, אז דאס איז דווקא אויב די ביסל בלוט איז געווען די דם הנפש, דעמאלס ביסטו יוצא אפילו מיט אביסל בלוט. דאס הייסט, ס'איז basically א blend פון שיטת רבי יהודה און רבי שמעון בן גמליאל. לויט רבי יהודה איז ער יוצא מיט אביסל בלוט, נישט קיין חילוק פון וועלכע בלוט ס'וועט זיין. לויט רבי שמעון בן גמליאל איז אלע בלוט, everything included, און דא גייט דא אזוי אויך די ביסל בלוט וואס דארף זיין, טאמער גייסט נוצן אביסל בלוט דארף עס זיין פון די דם הנפש, ס'איז basically א פשרה צווישן ביידע שיטות, אבער ס'גייט אויסקומען פון דעם א חומרא, היות די ערשטע האט שוין צוגעדעקט די דם הנפש, די ביסל, אויב אזוי קען שוין נישט די צווייטע אנקומען יעצט און מאכן א ברכה ווייל מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה אויף דעם מיט די ערשטע dosage פון בלוט. אויב אזוי, אויב איינער האט געגעבן די כפרה פאר די שוחט און ער ווייסט נישט וועלכע בלוט איז פון זיין כפרה, ער זעט בלוט דארטן אויף די floor צווישן אלע cones וואס ליגן דארטן איבערגעדרייטערהייט, קען ער שוין נישט מאכן קיין ברכה, ווייל קען זיין ס'איז שוין בלוט אויף וואס מ'האט שוין געמאכט, א צווייטער האט שוין געמאכט א ברכה אויף דעם, אויב אזוי איז עס נישט קיין, איז עס נישט, איז נישט קיין מצוה להלכה, ס'איז א ברכה לבטלה. אזוי אויך האט זיין א נפקא מינה, זאכן וואס זענען וואס מ'איז מצווה צו מאכן א ברכה, בדרך כלל זאגט מען עובר לעשייתן פאר מ'איז מקיים די מצוה, פאר ביסט מקיים די מצוה מאכט מען די ברכה, so טאמער האסטו פארגעסן און נישט געמאכט קיין ברכה, איז ווילאנג ביסט נאך עוסק עפעס אין די מצוה, למשל, ביי נטילת לולב האסט שוין געשאקלט אן א ברכה אבער דו גייסט נאך מאכן נענועים, די נענועים איז די גמר הברכה, קענסט נאך מאכן א ברכה. די זעלבע זאך ביי חנוכה לעכט, האסט אנגעצינדן די ערשטע לעכט אן א ברכה, היות דו צינדסט נאך אן די אנדערע לעכט קענסטו נאך מאכן א ברכה, not a issue ווייל די גמר הברכה איז צום סוף פון אנצינדן, ווילאנג ביסט נאך עוסק אין די מצוה קענסטו מאכן א ברכה. אבער דא היות ער האט שוין אנגעהויבן די כיסוי הדם און ער האט נישט געמאכט קיין ברכה, באמצע המצוה וויל ער יעצט מאכן א ברכה, בעצם האסטו שוין יוצא געווען די מצוה מיט די ערשטע ביסל בלוט, אויב אזוי קען ער מער נישט מאכן קיין ברכה. אינטערעסאנט ס'דא א אינטערעסאנטע שיטה בעל הלכות גדולות וואס דער בה"ג וואס מ'פסק'נט נישט אזוי ווי אים, ער האלט אז די מצוה פון כיסוי הדם איז basically א ברכה אחרונה אויף די מצוה פון שחיטה, שחיטה איז די ברכה ראשונה, ממילא שיטתו מאכט מען די כיסוי הדם צום סוף פון די גאנצע process, ווייל ס'איז אזוי ווי א נאך-ברכה נאכן עסן, completely נאכדעם וואס מ'איז finished דעמאלטס מאכט מען עס, אבער פארשטייט זיך להלכה פסק'נט מען נישט אזוי. ס'איז די הייליגע משנה, במה מכסין, מיט וואס קען מען צודעקן די דם השחיטה פון א חיה אדער א פייגל, און במה אין מכסין, וואס טאר מען נישט? ס'איז מכסין בזבל הדק, מען קען צודעקן מיט די קליינע שטיקלעך זבל, anything וואס איז א fertilizer וואס מאכט בעסער וואקסן איז שוין גוט, whether ס'איז dung פון בעלי חיים, צו תבן וקש וואס זענען פארשימלט געווארן, צו אפר וואס קומט ארויס פון אונטער די אויוון וואס מען האט געקאכט דארטן. אז מ'וועט זען אפילו לויט טייל שיטות אפילו פארשידענע אייזן וואס איז צומאלן קען מען אויך אנרופן זבל, דאס העלפט צו פערטילייזן, תוספות וועט ארומרעדן טאמער ס'איז כשר צו מאכן כיסוי הדם מיט דעם אדער נישט. אזוי אויך ובחול הדק מיט דינע זאמד, וסיד, דאס איז קאלעך, דאס איז limestone that was grinded, די אזוי די ווייסע שטיין נישט נישט lime, Jerusalem stone איז limestone וואס? plaster, וואס איז plaster? ס'איז limestone וואס איז shredded אויף א שטארקע מדריגה, וחרסית, חרסית איז א די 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 סארט clay וואס מ'מאכט ערדענע כלים דערפון, ובלבנה און ציגל, ומגופה דאס איז די שטאפער פון א כלי חרס, שקטשן that was crushed זייער דינע ערד, אבל אין מכסין מ'קען נישט צודעקן לא בזבל הגס נישט מיט גרויסע שטיקלעך זבל, ולא בחול הגס נישט מיט גרויסע שטיקלעך זאמד, ולא בלבנה נישט מיט א ציגל, ובמגופה אדער א שטאפער פון א כלי חבית שלא קטשן וואס מ'האט נישט געקראשט, אויך קען מען נישט יוצא זיין ווייל יכפה עליו את הכלי, דריי נישט איבער א כלי און okay איך האב עס צוגעדעקט, that should be good, ניין ס'דארף זיין דווקא פון אש נישט עפעס אנדערש, און דאס וועט זיין די יסוד אזוי ווי מ'וועט זען, ס'דארף זיין דווקא פון עפר. כלל אמר רבי שמעון בן גמליאל, מסביר צו זיין שיטת התנא קמא, דבר שמגדל בו צמחים, א זאך וואס העלפט צו צו וואקסן, מכסין בו קען מען נוצן צוצודעקן דעם בלוט, אבער ושאינו מגדל צמחים, טאמער ס'העלפט נישט צו צו וואקסן, אין מכסין בו קען מען נישט צודעקן מיט דעם. פרעגט די גמרא היכי דמי חול הדק, וועלכע חול הדק איז כשר צו נוצן צוצודעקן? אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן כל שאין היוצא צריך לקדשו, דער מענטש וואס מאכט די כלי חרס דארף עס שוין נישט קראשן, it's ready to use, that's good enough. ואיכא דמתני לה אסיפא, ס'דא וואס נעמען די ווערטער פון רבי יוחנן און לייגן עס אויף די צווייטע חלק פון די משנה. אבל אין מכסין מען קען נישט צודעקן די בלוט, לא בזבל הגס ולא בחול הגס, נישט מיט גרויסע שטיקלעך garbage, נישט מיט גרויסע שטיקלעך זאמד, היכי דמי חול הגס, וואס מיינט חול הגס וואס מען טאר נישט נוצן? אמר רבה בר בר חנה, אמר רבי יוחנן כל שהיוצא צריך לקדשו אויב די professional דארף עס נאך קראשן. מאי בינייהו, ווי קומט אויס א חילוק צווישן די צוויי? וואס איז א חילוק טאמער כל שאין היוצא צריך לקדשו מעגסטו נוצן, אדער איך זאג כל שהיוצא צריך לקדשו מעגסטו נישט נוצן? זאגט די גמרא איכא בינייהו ס'וועט זיין א חילוק אזוי, דצריך ולא צריך, די חילוק וועט זיין ביי אזעלכע זאמד וואס ס'דא טייל מענטשן וואס קראשן עס, טייל מענטשן וואס קראשן עס נישט, דמיפרך איפרוכי, מ'דארף עס צוברעקלען מיט די הענט, און נאכדעם וועט עס ווערן צוברעקלט, און ער האט צוגעדעקט מיט אזעלכע סארט זאמד וואס מ'האט נישט צוברעקלט. so לויט די ערשטע וועג, כל שהחול, כל חול שאין היוצא צריך לקדשו הייסט חול הדק, גייט דאס קוואליפייען, דאס איז אויך חול הדק, ווייל מ'מוז עס נישט נוצן, ס'איז דאך דא plenty מענטשן וואס נוצן אזוי ווי ס'איז, אויב אזוי וועט עס זיין כשר אפילו מ'האט עס נישט צוברעקלט. לויט די צווייטע לשון, כל חול שהיוצא צריך לקדשו הייסט חול הגס, דאס דארף מען למעשה צוברעקלן פאר מ'גייט עס נוצן, אויב אזוי גייט עס נישט זיין qualified. so לויט די ערשטע וועג, די עיקר focus איז אויף די דינקייט, ווילאנג ס'איז שייך ס'איז צו אינקלודן אונטער די קעפל דק, דין, איז ער דארף עס נישט צוברעקלען מיט א כלי, הייסט עס דק און ס'איז כשר. לויט די צווייטע וועג, די main focus גייט זיין, ווילאנג ס'איז נאך שייך צו זיין considered גס, דיק, ס'הייסט ס'איז דא אזעלכע וואס גייען עס נישט נוצן ווייל ס'איז דיק, הייסט עס גס און מ'גייט עס נישט קענען נוצן ווילאנג מ'האט עס נישט צוברעקלט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ושפך את דמו וכסהו, יכול וואלט איך געוואלט מיינען, ס'איז דא צוויי זאכן וואס קען מיינען צוגעדעקט, אדער דו קאווערסט א שטיין מיט א הוט האסטו עס צוגעדעקט, אדער קענסטו זאגן ס'דארף זיך איינזאפן אין די ערד, so יכול יכסנו באבנים האסט צוגעדעקט מיט גאנצע שטיינער, או יכפה עליו את הכלי, לייגט ארויף א הוט אויף דעם, זאל עס אויך הייסן כיסוי הדם, תלמוד לומר שטייט אין פסוק וכסהו בעפר, ס'דארף זיין מיט ערד, ואיני ווייס איך נאר אלא עפר, דווקא ערד קען מען נוצן כיסוי הדם, מנין פון וואנעט ווייסט מען, לרבות זבל הדק, די דינע שטיקלעך זבל, וחול הדק, שחיקת אבנים, צומאלענע שטיינער, שחיקת חרסית, די סארט clay, ונעורת כישין דקה, די איבריגע שטיקלעך וואס בלייבט איבער נאכדעם וואס מ'האט געקעמט די flax, פ"ח עמוד ב', ונתורת של חרשין דקה, די sawdust וואס מ'נוצט היינט בעיקר, וסיד און קאלעך וחרסית, חרסית האבן מיר געשמועסט איז צומאלענע חרס, ולבנה און ציגל, מגופה און די שטאפעס פון א כלי שקטשן וואס מ'האט געקראשט, תלמוד לומר וכסהו, no matter וואס, whatever you do, איז אויך, whatever די נעקסטע צו איז עס okay. so שטייט אין פסוק ושפך את דמו וכסהו בעפר. ווען ס'וואלט געשטאנען ובעפר יכסנו, די נאמען מיט וואס דו גייסט נוצן פאר וואס דו גייסט טון, וואלט איך געזאגט אז מ'קען נאר צודעקן דווקא מיט ערד, nothing else. היות ס'שטייט וכסהו בעפר, דאס צודעקן מיט ערד, so די main focus איז יעצט אויף די צודעקן. דעק עס צו מיט וואס דו ווילסט, למשל מיט ערד. so. יכול וואלט איך געוואלט מיינען, שאני מרבה כ'וועל מרבה זיין פון וכסהו, אף זבל הגס אפילו גרויסע שטיקלעך garbage, וחול הגס גרויסע שטיקלעך זאמד, ושחיקת כלי מתכות, צומאלענע שטיקלעך אייזן און לבנה און ציגל ומגופה און א שטאפער פון א כלי, שלא קטשה וואס מ'האט נישט געקראשט, וקמח און מעהל וסיבן, דאס איז די דיקע שטיקלעך פון די מעהל וואס בלייבט איבער נאכדעם וואס מ'האט עס דורכגעזיפט, ומורסן, דאס איז די שאלאכץ פון seeds פון חיטן וואס רייסן זיך אפ בשעת מ'צומאלט עס. תלמוד לומר בעפר דווקא די סארט זאכן זענען כשר פאר כיסוי הדם. פרעגט די גמרא מה ראית לרבות את אלו, פארוואס זאגסטו די וואס מ'האט אויסגערעכנט אין די רישא פון די משנה זענען כשר, ולהוציא את אלו, און זאגן די פון די סיפא זענען נישט כשר, זאגט די גמרא אחר שריבה הכתוב ומיעט, שטייט אין פסוק וכיסוהו, דאס מיינט קענסט נוצן אנדערע זאכן חוץ פון ערד. אין א אנדערע פסוק שטייט בעפר, דווקא מיט ערד, איז עס א מיעוט, סאו ווייס איך נישט וועלכע וועג צו גיין, איז מרבה אני את אלו גיי איך מרבה זיין די וואס שטייט אין די רישא אז ס'איז יא גוט שאין מין עפר, זיי זענען similar צו ערד, פארוואס? ווייל ס'קען וואקסן פון זיי, און מוציא אני את אלו כ'וועל ממעט זיין די אנדערע שאין מין עפר, ווייל ס'ברענגט גארנישט ארויס קיין plant, ס'קען גארנישט וואקסן פון זיי. פרעגט די גמרא מנא, וויאזוי ווייסטו אז דו גייסט מרבה זיין זאכן וואס וואקסן? אימא פארקערט, וכיסוהו איז א כלל, בעפר איז א פרט, און איינע פון די י ג מידות שהתורה נדרשת בהן איז כלל ופרט, און מ'דרש'נט אין בכלל אלא מה שבפרט, דער כלל האסטו געמיינט ס'מיינט אלעס, אבער כ'שרייב צו א פרט מיינט עס ניין, ס'דארף זיין דווקא אזוי ווי דער פרט, אויב אזוי לגבי כיסוי הדם, וכיסוהו בעפר, עפר און דווקא ערד קענסטו נוצן צוצודעקן, מידי אחרינא לא, anything else shouldn't qualify, סאו פון ווי ווייסטו די אלע אנדערע מינים זענען אויכעט okay? סאו בדרך כלל א כלל ופרט, למשל ביי מעשר שני, די תורה זאגט דאס נעמען די געלט, ונתתה הכסף בכל אשר תשאלך נפשך, קענסט קויפן וואס דו ווילסט מיט דעם, קענסט קויפן וואס דו ווילסט. נאכדעם זאגט די תורה ביי בקר ובצאן, דווקא certain זאכן אזוי ווי בקר און צאן. סאו וואס האט זיך געטשעינדזשט פון די כלל ופרט? די כלל איז געווען צו קויפן, קויפן האב איך געוואוסט א גאנצע צייט, איך ווייס מען קען קויפן זאכן, וואס קען מען קויפן? דאס איז יעצט קלאר געווארן. קומט אויס די פרט איז נישט מפרש א נייע פירוש אין די כלל, נאר ס'איז מצמצם וואס קען קוואליפייען צו ווערן געקויפט. מה שאין כן דא וכיסוהו בעפר, די ווארט האט צוויי פירושים, אדער צודעקן אזוי ווי א צודעק אויף א טאפ, number two א צודעק וואס זאפט זיך איין אזוי ווי א tissue ווען מ'לייגט עס ארויף אויף משקה. ווען די תורה שרייבט בעפר קומט ער מסביר זיין די ריכטיגע פירוש פון וכיסוהו מיינט נישט סתם צוגעדעקט, ניין, ס'מיינט ס'דארף זיך איינזאפן, נישט צודעקן אזוי ווי א טאפ. דאס הייסט א כלל וואס דארף האבן דער פרט. איך דארף האבן פשט פון דער פרט צו וויסן וואס מיינט דער כלל. און מיט דעם איז דער פרט נישט מצמצם וועלכע זאכן זענען קלארער אין דער כלל, און ממילא איז גיי איך עס נוצן אפילו זאכן וואס זענען נישט ערד ווילאנג ס'טוט די זעלבע פעולה פון ערד, אין other words ס'קען ארויסגעבן נייע plants. לאמיר זען אינעווייניג אמר רב מרי, דער כלל ופרט וואס שטייט ביי כיסוי הדם איז אנדערש ווי א אנדערע כלל ופרט, משום דהוה כלל הצריך לפרט, ווייל דער כיסוי איז א כלל וואס דארף האבן די פרט זאל אים זאגן וואס ס'מיינט, ווייל ווען ס'וואלט נאר געשטאנען וכיסוהו וואלט איך געמיינט אז ווילאנג ס'איז נישט צוגעדעקט די הוט ליגט on top פון דעם איז שוין כיסוי הדם. פאר דעם דארפסטו האבן די פרט בעפר צו זאגן ניין ס'הייסט נאר א צודעק נאר טאמער ס'האט זיך איינגעזאפט אזוי ווי ביי ווייכע ערד, וכל כלל הצריך לפרט, אין דנין אותו בכלל ופרט הייסט עס נישט קיין כלל ופרט. דרש רב נחמן בר רב חסדא, א אינטערעסאנטע פשט, אין מכסין מ'קען נישט צודעקן קיין בלוט אלא נאר בדבר שזורעין בו ומצמיחין, דבר שזורעין בו ומצמיח, דווקא מיט אזא סארט זאך וואס מ'קען פלאנטן עפעס אינעווייניג און ס'גייט ארויסקומען נייע גוטע זאכן, מה שאין כן געזאלצענע ערד וואס גייט גארנישט ארויסקומען, even though ס'איז ערד, קען איך נישט נוצן פאר פאר sawdust, פאר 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 כיסוי דם, ווייל ס'גייט נישט שפראצן פון דעם גארנישט. תוספות זאגט אז רבי שמעון בן גמליאל פון די ווערטער פון רבי שמעון בן גמליאל אין די משנה וואס זאגט דווקא א זאך שמגדלין בו צמחים איז כשר פאר כיסוי, קען מען פארשטיין אפילו קרקע וואס איז געזאלצן איז אויכעט כשר, ווייל מ'זעט אפילו ביי די beaches, די געזאלצענע beaches, קומט ארויס עפעס זאכן קען וואקסן. אדער ווייל טאמער גייסטו אריינלייגן א plant, א transplant, א plant וואס איז געוואקסן ערגעץ אנדערש גייסטו אריינלייגן אין די ערד, קען אויך זיין ס'גייט וואקסן. זאגט רב נחמן בר רב חסדא ניין, ס'איז נישט גענוג דאס אז ס'קען עפעס וואקסן, ס'דארף זיין א גוטע ערד וואס גייט וואקסן פון די אנהייב א פרישע פרישע plant, דאס הייסט, עפר מליח איז נישט מעגליך צו וואקסן דארטן פרישע זאכן, מה שאין כן אנדערע זאמדן וואס מ'האט דערמאנט אין די משנה, מיט אסאך ארבעט גייט עס קענען וואקסן, מ'זעט אין גוש קטיף צו אין עזה, מ'האט באארבעט די ערד אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז עס געוואקסן, ס'איז ארויסגעקומען גוטע זאכן, מ'האט עס אויפגעהערט איז עס צוריק געגאנגען און ס'איז געגאנגען לטמיון, ס'איז גארנישט געבליבן. אויב אזוי קומט אויס פון די משנה אז דאס וואס מ'האט מכשיר געווען צוצודעקן זענען זורעים בו ומצמיח, אבער נאכדעם וואס מ'האט געמאכט פון א שברי כלי חרס קען שוין גארנישט וואקסן, איינע פון זיי פון די ליסטע איז געווען די שברי כלי חרס און בסדר כ'גיין אביסל שפעטער. סאו תוספות פרעגט, פון די גמרא אין בבא קמא ס"ט עמוד א' וואס שטייט לגבי כלי הכרם, אז ס'דארף מ'דארף עס ארום לייגן מיט שברי כלי חרס, די סימבאל פון וואס איז qualified דארטן פאר די כלי הכרם איז, ס'איז נישטא קיין שום הנאה פון דעם, אזוי ווי כלי הכרם איז אסור בהנאה, זאל מען לייגן דארט די שברי כלי חרס, איז משמע פון דעם, ס'קען גארנישט וואקסן פון די כלי חרס. זאגט תוספות ניין, ס'קען וואקסן, אבער ס'גייט נישט וואקסן אפילו כדי נפילה, אין other words, לאמיר זאגן גייסט אריינלייגן א pound פון פון תבואה, גייט נישט ארויסקומען, גייט ארויסקומען אפילו ווייניגער פון דעם, קומט אויס האסט zero הנאה פון דעם, האסט פארלוירן, האסט אריינגעלייגט גוטע זאכן, עס קומט נישט ארויס אפילו וואס האסט אריינגעלייגט, ס'איז זורע ומצמיח, אבער נישט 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 דאס הייסט זורע ומצמיח, זורע ומצמיח מיינט דו גייסט מאכן עפעס ריווח. א געוואלדיגע ווארט פון סתירה של שבת, זאגט אויפן פסוק זרעו לכם לצדקה, פרעגט ער וואס איז די לשון זריעה לגבי צדקה, פונקט זריעה ביי צדקה? זאגט ער אזוי, ווען איינער גייט טרעפן טויזנט דאלער אין די גאס וועט ער זיין זייער זייער happy, ער וועט פארלירן הונדרעט דאלער נאכדעם גייט אים וויי טון אז ער האט פארלוירן הונדרעט דאלער, איי האסט פארדינט טויזענט, ער מאכט נישט די חשבון ס'איז אים געווען באשערט ניין הונדרעט, ער פרייט זיך פאר די טויזענט, ס'טוט אים וויי פאר די הונדרעט, און ס'טוט אים וויי פאר די הונדרעט וואס ער האט פארלוירן. זאגט ער ווען ס'קומט צו זריעה נעמט מען די בעסטע seeds וואס מ'האט, מ'לייגט עס אריין אין די ערד, ס'ווערט פארשימלט, ס'ווערט totally disqualified, און נאכדעם קען ארויסקומען גוטע פירות, so נישט נאר ס'באדערט דיך נישט, דו פרייסט דיך, דו טוסט די investment וואס גייט ארויסקומען. ס'דא א מענטש קען טראכטן, איך האב געארבעט אזוי שווער א גאנצע חודש, און איך געב אוועק א חלק פון מיין מעשר געלט געב איך פאר צדקה, ס'רייסט אים שטיק, איך געב אוועק א חלק פון מיין לעבן געב איך אוועק פאר צדקה, זאגט די תורה, ואל ירך לבבך בשאתך לו, ס'זאל דיך נישט וויי טון ווען דו געסט אוועק פון דעם, פארוואס נישט? ווייל ס'איז אזוי ווי זריעה, כי בגלל הדבר הזה, וועגן דעם וואס דו גייסט געבן, יברכך ה' אלקיך, קומט אויס ס'איז basically אן investment, it's for your benefit, דעם כאפט אן די גמרא, די פסוק דווקא א לשון זריעה ווען ס'קומט צו צדקה. אמר רבא, האט רבא געזאגט, האי בריכא, דאס איז א mistake, דאס doesn't make sense, ס'קומט נישט דא אריין. אינטערעסאנטע זאך, רשי זאגט ס'איז דבר האבוד מן הלב, ס'שטימט נישט. ס'איז א זאך וואס מ'קען עס נישט פארשטיין און ס'קומט נישט דא אריין. נאר ס'איז דא דריי מאל אין שס וואס די גמרא זאגט האי בריכא, וואס איז ממש דער לשון אז it doesn't make sense, און ביי אלע דריי פלעצער האט עס רבא געזאגט צו ר' נחמן בר רב חסדא, און ר' נחמן בר יצחק האט עס פארענטפערט. כ'ווייס נישט וואס ס'מיינט, אבער אזוי קומט אויס, ס'איז נאר דא דריי פלעצער אין שס ווען ס'שטייט אזוי. האט רבא געזאגט אבער דאס thing doesn't make sense, אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא, מאי בריכתא what's the problem, אנא אמריתה ניהליה, איך האב עס געזאגט דער פסק, ומההוא מתניתא אמריתה ניהליה, איך האב עס ארויסגענומען פון די ווערטער פון א ברייתא, סאו מען לערנט אין א ברייתא, היה מהלך במדבר, איינער גייט אין די מדבר, ס'איז זייער זייער טרוקן, ס'איז דא נישטא גארנישט וואס וואקסט דארטן, ואין לו עפר לכסות, ער האט נישט קיין ערד מיט וואס צוצודעקן די פייגל וואס ער האט געשאכטן, שוחק דינר זהב נעמט א גאלדן coin און צומאלט עס, ומכסה קען מען דעם צודעקן. היה מהלך בספינה, ער איז געגאנגען אין א שיף, ואין לו עפר לכסות האט נישט וואס צוצודעקן, שורף טליתו ומכסה, קען ער נעמען זיין קלייד עס פארברענען און צודעקן מיט דעם. אבער זעהן מיר בפירוש אז די ערד פון א מדבר וואס וואקסט נישט איז נישט כשר פאר כיסוי הדם, אין די מדבר if there's anything there איז עס ערד, און זעהן מיר אז ס'ארבעט נישט, אלא על כרחך, אזוי ווי ר' נחמן בר רב חסדא האט געזאגט אז ער איז גערעכט, א זאך וואס איז זורם בו און ס'וואקסט נישט איז נישט כשר. זאגט די גמרא בשלמא שורף טליתו ומכסה פארשטיי איך ווייל אשכחן אפר דאיקרי עפר, מען טרעפט אין די תורה ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, anything וואס ווערט אנגערופן עפר אפילו עס איז נישט ראוי איינצופלאנצן איז כשר פאר כיסוי הדם, אלא דינר זהב מנלן, וויאזוי זעהן מיר אז א דינר זהב זאל זיין כשר צו מאכן כיסוי הדם? אבער אין זייער זייער געזאגט שטייט א פסוק אין איוב ועפרות זהב לו, דער רמב ם גראדע ברענגט א צווייטע פסוק עד אשר דק לעפר וואס שטייט דארטן ביי די מעשה העגל, זעהן מיר אויך אז ס'ווערט אנגערופן ערד, און ממילא איז כשר פאר כיסוי הדם even though ס'קען גארנישט וואקסן פון דעם. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אין מכסין מ'קען נישט צודעקן אלא בעפר נאר מיט ערד, דברי בית שמאי, בית הלל אומרים מצינו אפר שקרוי עפר, מ'זעט אז ash ווערט אנגערופן ערד, שנאמר שטייט אין פסוק ביי די פרה אדומה, ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, זעהן מיר די תורה האט אנגערופן אפר עפר, און בית שמאי, בית שמאי האלטן אפר שריפה איקרי, ס'ווערט אנגערופן ערד, אבער ס'ווערט עפר שריפה ווערט עס טאקע אנגערופן, אבער נישט plain עפר, עפר סתמא לא איקרי זעהן מיר נישט נערגעץ זאל ווערן אזוי אנגערופן, ממילא it doesn't qualify. קומט אויס די בית שמאי זענען אויך מודה אז ס'איז כשר צוצודעקן בלוט מיט garbage, דינע garbage אדער אנדערע מיני זאכן וואס די משנה האט אויסגערעכנט. אלע זענען included אין עפר, אזוי ווי מ'האט געלערנט. זיי זענען אויך מודה מ'קען נוצן גאלד וואס מ'האט צומאלן ווייל די תורה רופט עס אן עפר. די מחלוקת איז נאר לגבי ash, לשיטתם הייסט עס נישט קיין עפר נאר ס'הייסט עפר שריפה. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, הוסיפו עליהן, די חזל האבן צוגעלייגט on top פון די מינים וואס זענען כשר צו נוצן פאר כיסוי הדם, השחור, דאס זענען קוילן וואס זענען צומאלן געווארן, והכחול איז makeup, ונקרת פתילים, דאס איז ערד וואס קומען ארויס פון די מיל שטיינער, ויש אומרים אף הזרנך, אויך א certain זאך וואס מען נוצט פאר paint איז אויך, וועט אויך qualify ען. אמר רבא, זאגט רבא אביסל אגדתא, בשכר שאמר אברהם אבינו, בשכר וואס אברהם אבינו האט געזאגט ואנכי עפר ואפר, זכו בניו לשתי מצוות, האבן חזל זוכה געווען צו צוויי מצוות וואס מען גייט הנאה האבן דערפון, אפר פרה ועפר סוטה, וואס ביידע זאכן גייט מען benefit ן, שטייט אין מפרשי התורה, וואס איז די גרויסע עניוות וואס מען נוצט די דאפלט לשון אברהם אבינו עפר ואפר, זאגט ער עפר, ערד, האט נישט קיין שום היסטאריע, האט גארנישט געטון נאך אויף דער וועלט, אבער האט א chance eventually, האט א סידות, האט א chance אויפצוטון אין די future, מען קען בויען דערפון כלים, מען קען מאכן דערפון buildings, ס'דא אסאך potential מיט דעם. אפר, ash, האט שוין נישט קיין סידות, אבער האט א היסטאריע, עס איז פריער געווען א בילדינג, עס איז פריער געווען א קלייד, און יעצט איז טאקע שוין גארנישט דא, אבער ער האט עפעס אויפגעטון אויף דער וועלט, האט אברהם אבינו געזאגט, מיט אזא מין מדריגה פאר אנכי עפר ואפר, איך האב נישט קיין שום היסטאריע, איך האב נישט קיין שום עתידות, איז דער אייבערשטער אזוי נתפעל געווארן האט ער געגעבן צוויי מצוות וואס מען קען, וואס מען גייט הנאה האבן דערפון. פרעגט די גמרא וליחשוב נמי זאל מען אויך אויסרעכענען אפר כיסוי הדם נאך א מצוה וואס קען אפשר ארויסקומען פון די אנכי עפר ואפר, זאגט די גמרא התם דארט ביי כיסוי הדם הכשר מצוה איכא מ'איז טאקע מקיים א מצוה אבער הנאה ליכא אויף די וועלט האט מען גארנישט פון דעם, און וואס הייסט ווען אן די מצוה פון כיסוי הדם וואלט מען געקענט שעכטן וואלט מען געהאט איין step ווייניגער צו טון, רבא רעכנט דא אויס מצוות וואס מענטשן גייען הנאה האבן אויף די וועלט דערפון, אפר פרה אדומה גייט מען זיך מטהר זיין אן דעם וואלט מען געדארפט זיין טמא ביז משיח העט קומען, אפר סוטה וואלט קען מען הנאה האבן אז ס'וועט ונקתה ונזרעה זרע ס'וועט זיין גוטע דורות ס'וועט ווייזן אז די קינדער זענען נישט קיין ממזרים גייט מען האבן גרויסע benefits דערפון. Sorry נאכאמאל איך גיי אביסל overtime ס'האבן געהאט דא technical difficulties אבער געזען א מורא'דיגע מעשה ס'דא א ספר פון ר' יעקב מאיר שעכטער ברענגט ער א נייע מעשה ס'הייסט איגרת א נייע ספר איגרת הקדושה שרייבט אז בימי האריזל איז געווען אין צפת א איד מיטן נאמען ר' אברהם בן פיו פ ו א ה, דער איז געווען גאר א ערליכע איד א גרויסע עושר און ער האט געהאט אסאך ביזנעס און זיין ווייב האט אים צוגעהאלפן אסאך אין די ביזנעס, האט ער געהאט א שכן אויך א עושר, און די פרוי פון רבי אברהם האט זענען געווען אין ביזנעס צוזאמען זיי האבן געהאט אסאך deals דארטן צוזאמען, ויהי היום דער שכן איז מורא'דיג קראנק געווארן, עס איז געפאלן פון אים שטיקער פלייש ממש, עס האט נישט געהאלפן נישט קיין דאקטער נישט קיין medication גארנישט, געהאט אזעלכע יסורים פאר צען גאסן אוועק האט מען געקענט הערן קולות פון דעם מענטש, און מיט דעם איז ער געשטארבן א מיתה משונה. איינמאל איז נפטר געווארן אפאר יאר שפעטער האט זיך אנגעהויבן דרייען א שווארצע הונט ביי די טיר פון דעם ר' אברהם, ער האט אלעמאל געטרייט אריינצוגיין אין די דירה, פארשטייט זיך מען האט אים אלעמאל פארטריבן, ווען ער האט געטרייט ארויסצוגיין איז די הונט דארט געווען, ער האט אים פארטריבן, ער איז צוריק געקומען נאכאמאל. איינמאל האט ער נישט גוט צוגעמאכט די טיר און די הונט איז אריינגעגאנגען, ער איז אריינגעגאנגען אינעווייניג, ער האט אויפגעזוכט די פרוי, ער איז אריינגעגאנגען פון שטוב צו שטוב צוביסן די פרוי אויף א שטארקע אופן. האט דערציילט פארן ארי הקדוש וואס איז דא פארגעגאנגען ביי די הויז, האט דער ארי הקדוש געזאגט אז דער כלב איז געווען דער סוחר שמת, און צווישן די ביזנעס וואס מ'האט זיך דארטן אויפגעפירט האט מען זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און ממילא איז געשען, ער האט באקומען זיין עונש, און זי איז באקומען איר עונש, מ'האט חוקר קדוש געווען די פרוי, מ'האט איר געצווינגען, און זי האט זיך מודה געווען, און ער האט רבי אברהם האט זי געדארפט דעקן, און סוף כל סוף האט זי געדארפט געבן א גט, סוף כל סוף איז זי געשטארבן מתוך תשובה. האט ארויסגעברענגט ווי ווייט מ'דארף זיין careful ביי די ארבעט, סיי מצד האיש, סיי מצד די פרוי, רופן ביי די ערשטע נעמען אזעלכע סארט זאכן, סתם basic הרחקות וואס קען ראטעווען, זאל נישט חס ושלום צוקומען צו אזא גרויסע מכשול. ואמר רבא, בשכר שאמר אברהם אבינו, שכר וואס אברהם אבינו האט געזאגט צו דעם מלך סדום, ער האט אים געזאגט ער קען נעמען דארטן פון די ירושה פון די זאכן וואס איז איבערגעבליבן פון די מלחמה, הרימותי ידי על ה' אם מחוט ועד שרוך נעל ואם אקח מכל אשר לך, so בשכר וואס אברהם אבינו האט גארנישט געוואלט נעמען, ער האט גארנישט געוואלט הנאה האבן ווייל ס'קומט פון גזל, זכו בניו לשתי מצוות, האבן די אידישע קינדער זוכה געווען צו צוויי מצוות, לחוט של תכלת ורצועה של תפילין. זאגט די גמרא בשלמא רצועה של תפילין פארשטיי מיר וואס די benefit איז געווען, כתיב שטייט אין פסוק וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, ממילא וועט מען מורא האבן וועט מען האבן א benefit דערפון, ותניא רבי אליעזר הגדול אומר, אלו תפילין שבראש, וואס וועט גורם זיין אז די שונאים פון אידן עלן ציטערן, אלא חוט של תכלת מאי, וואס האט מען פון די חוט של, וואס איז די חוט של תכלת, וואסערע הנאה האט מען פון דעם, תניא ענטפערט די גמרא ס'האט געלערנט א ברייתא ר' מאיר אומר מה נשתנה התכלת פון אלע די קאלערס צבעונים פון אלע אנדערע קאלערס וואס מ'נוצט דווקא דאס פאר פאר די ציצית מפני שהתכלת דומה לים וים דומה לרקיע ורקיע דומה לאבן ספיר צו א sapphire שטיין ואבן ספיר דומה לכסא הכבוד דכתיב שטייט אין פסוק ויראו את אלקי ישראל תחת רגליו וגומר כמעשה לבנת הספיר כעצם השמים לטוהר אז די אבן הספיר וואס מ'האט געזען בנבואה איז similar צו די קלארע הימל אזוי ווי ס'דארף צו זיין דכתיב שטייט אין פסוק כמראה אבן ספיר דמות כסא, זעהן מיר אז די מראה כסא פון די כבוד השם איז similar צו די אבן ספיר. so ווען די אייבערשטער קוקט אויף די כסא הכבוד דערמאנט ער זיך אין כלל ישראל, וואס אין די מצוה פון ציצית וואס איז שקילה כנגד כל מצוות שבתורה, ממילא האט ער רחמנות אויף זיי. די מדרש שטייט, די גמרא ברענגט אין מנחות אז פארקערט אז ווען אונז גייען קוקן אויף די חוט התכלת וועלן אונז זיך דערמאנען די כסא הכבוד, ממילא וועט מען זוכה זיין צו תשובה, איז מען נהנה דערפון אויף די וועלט אויך. ס'ווערט געברענגט פון רבי שלום די שאצער רבי פון לאנדאן האט ער געזאגט וואס איז די טעם פארוואס ביי קידוש לבנה קוקט מען אויף די ציצית, זאגט ער היות רשי זאגט אז כל המקיים מצוות ציצית איז כאילו מקבל פני השכינה, קידוש לבנה זאגט מען אויך ס'איז כאילו קבלת השכינה, מען זאגט אז תנא דבי רבי ישמעאל ווען מען האט זוכה געווען איינמאל א חודש מקבל זיין פני השכינה ביי קידוש מיינט קידוש לבנה איז דיים, די צוויי זאכן זענען קבלת פני השכינה ממילא דערמאנט מען עס דארטן, on that note א קורצע ווארט אויף די פרשה. שטייט והיה אם שמוע די פרשה פון שמע די צווייטע פרשה והיה אם שמוע לאהוב את השם אלקיכם ולעבדו בכל לבבכם so לאהוב את השם אלקיכם מיינט אלע מצוות אין די תורה ביז מקיים אלע מצוות ווייזט אן אהבת השם צו מען וואס די אייבערשטער האט געהייסן ולעבדו בכל לבבכם האבן חזל געדרשנט ס'גייט ארויף אויף תפילה איזה עבודה שבלב זו תפילה פרעגט די הייליגע חתם סופר, היות אונז האבן שוין געזאגט לאהוב את ה' אלקיכם מיינט אלע מצוות, פארוואס דארף מען האבן א special פסוק, unique, special, exclusive, פאר תפילה, אלעס איז שוין included אין די מצוות איז דאך תפילה אויך included. זאגט ער, ס'איז כמעט נישט מעגליך פאר א מענטש בעולם הזה א מענטש זאל זוכה זיין צו אמת'דיגע אהבת השם, א מענטש איז א בשר ודם, ער האט א יצר הרע, ער פאלט דורך, וויאזוי שייך צו זאגן איך האב ליב די אייבערשטער, טאמער יא וואלסטו דאך נישט געטון קיין עבירות. זאגט ער, די איינציגסטע וועג וויאזוי א מענטש קען צוקומען צו אמת'דיגע אהבת השם איז דורך תפילה, אז ער דאווענט די אייבערשטער זאל מיך זוכה מזכה זיין איך זאל צוקומען צו אהבת השם, קומט אויס מ'וועט נישט האבן קיין טענות צו א מענטש. מענטש פארוואס האסטו נישט געהאט קיין אהבת השם, ווייל דאס פארשטייען מיר מסתבר וואס איז בדוגמא, ס'איז נישט שייך צוצוקומען, די טענה העט זיין פארוואס האסטו נישט געדאווענט פאר אהבת השם, זאגט דער פסוק לאהבה את השם אלוקיכם, איי עסטו פרעגן ס'דאך נישט שייך, אויף דעם ענדיגט דער פסוק צו לעבדו בכל לבבכם דורך עבודת התפילה עסטו קענען צוקומען צו דעם, הלוואי זאל מען זוכה זיין צו דעם, on that note, thank you for listening, sorry for finishing so late.